Helo, shwmae, a chroeso i bennod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Fi, Carwyn, sydd fan hyn gyda chi fel arfer. Dwi'n falch gweud bod fi'n cael cwmni dau hen ben ar y podlediad erbyn hyn. Nick, Andrew, shwmae, noswaith dda i'r ddau o chi. Sut i chi'ch dau'n cadw ers y tro diwetha? Noswaith dda, ie, yeah, neud yn dda, diolch. Noswaith dda, ie, yeah, dwi'n oce okay hefyd. Da iawn, da iawn, da iawn. Reit, ni wedi cyrraedd diwedd y bloc cynta o gemau yn y URC, a mae wedi bod yn gymysgedd falle yw'r ffordd gorau i ddisgrifio. So beth o'n i'n meddwl, cyn bod ni'n ymlaen i edrych ar Cymru, a cyn bod ni'n trafod y newyddion mawr o'r undeb yn yr wythnos diwetha, dyn ni'n neud rhyw fath o fel adolygiad o sut mae'n mynd i'r rhanbarthau hyd yn hyn. A os chi wedi edrych ar y tabl, dyw e'm yn edrych yn wych i'r rhanbarthau Cymru, ond mae 'na un lygedyn o obaith, a mae hynny'n dod o'r brifddinas yng Nghaerdydd. Yym, Andrew, fel cefnogwr o Gaerdydd, a eto ti gynta, yym, Caerdydd ar hyn o bryd yn eistedd yn pedwerydd yn y tabl, pedair buddugoliaeth o'u pump gêm cynta, 20 pwynt. Yym, rhaid bod ti'n reit hapus dyna mae pethau'n mynd hyd yn hyn. Ie, yeah, hapus iawn. Ni'n ffodus oedd yn tair gêm adre, enwedig y gemau ni wedi chwarae. Mae ddim wedi bod gemau rhy anodd. Falle Munster i ffwrdd oedd y gêm mwyaf anodd, a oedd hwnna oedd y gêm wnaethon ni colli, ond cael y 2 pwynt bonus, so oedd hwnna'n dda. Ond ie, yeah, hapus iawn. Na elfen o'n i bron yn disgwyl ennill pob gêm adre, enwedig os chi'n mynd i Parc yr Arfau, mae'r atmosffer fyna yn wir hybu'r tîm. A yeah, just hapus iawn a gobeithio bydd mwy o buddugoliaethau i ddod. A Nick, beth sy'n... Fi'n gwybod beth yw dy farn di, ond be dwi'n credu sydd eitha impressive, mae hyn i gyd i digwydd ar ôl y cyhoeddiad tridiau cyn dechrau'r tymor bod Matt Sherratt yn gadael i gymryd swydd gyda Cymru. Faint mor impressive yw e bod y garfan 'ma wedi dod at ei gilydd a fel cryfhau os rhywbeth o'r ffaith bod ddim prif hyfforddwr gyda nhw 72 awr cyn dechrau'r tymor? O, mae ma pob clod yn nhw. Ond dwi'n meddwl oedd y gwaith wedi cael ei gwneud dros yr haf, a rwan, wrach mynd ar y boi sy'n arwain y tîm rwan, ddim yn cofio enw o, De, Af o De Africa yndi. So mae o wedi cymryd drosodd. Ar hyn o bryd, mae'n mae, mae gweithio yn dda. Be oedd o'n, on, on pleser i fi weld oedd yr ennill dy Sadwrn, bron yn erbyn hanner tîm yr Alban, sydd wedi cael ei dewis wan, am yr gêm rhyngwladol cyntaf yr Alban, ond hefyd mynd allan i Munster a cael dau bonus point. Dim llawer o tîm yn mynd i wneud hynna, so yeah, pob clod i'r Caerdydd. A cofio, maen nhw gyd yn yr un sefyllfa, lot llai o arian i cymharu efo bob un tîm arall bron yn y cynghrair. Ond dyna'r peth, yndyfe? A fi'n credu hefyd, beth sy'n reit impressive yw, ocê, oedd gêm y Llewod, gêm gynta'r tymor yn erbyn y Lions, oedd hi'n eitha tynn hanner amser, 14-13, Gaerdydd yn rhedeg i ffwrdd gyda hwnna yn yr ail hanner. Ond ers hynny, do, gollodd nhw Munster, dou bwynt bonws, canlyniad gwych. Ond maen nhw wedyn 'di ennill tair gêm erbyn Connacht, Dreigiau Ffordd y Cartre a Caeredin. Gemau tynn, le falle tymor diwetha neu 2 flynedd yn ôl, rheina byddai'r gemau bydde Gaerdydd 'di colli. Bydden nhw wedi cael pwynt bonws o fod o mewn saith, ond bydden nhw ddim 'di, bydden nhw ddim 'di gallu ennill y gemau 'na. Fi'n credu mai hynna sy'n pleso fi mwya o safbwynt rygbi Cymru, yw bod yn, bod tîm 'da ni nawr sy'n gwybod fel i ennill a ddim falle bod ar eu gorau. Maen nhw fel grind out results. Ni'n aml yn sôn am timoedd Iwerddon yn wneud e, timoedd De Affrica yn wneud e. Maen nhw'n ffindo ffordd o ennill gêm. A fi'n credu mae'r ffaith bod Gaerdydd wedi wneud e mewn tair gêm, a bron o fod erbyn Munster 'fyd, wnaethon nhw, tasen nhw wedi gallu cico eu conversions, bydden nhw wedi ennill mas ym Munster. So fi'n credu mae'r Ma' hwnna yn gymaint o fel peth da, beth yw cael y buddugoliaethau, yw'r ffordd maen nhw 'di ennill y gêm yma. Fi'n siŵr bod hwnna'n preso ti Andrew, ti 'di gweld nhw, fi'n siŵr, 2 dymor yn ôl yn colli beth, saith, wyth gêm o fewn 7 pwynt, a ni nawr yn gweld, maen nhw wedi dysgu o'u camgymeriadau a wneud beth, wneud hwnna i tîm oedd yn erbyn nhw. Ie, yeah, yn sicr, fel dwy tymor yn ôl, fi'n meddwl ni'n chwarae rygbi dda, a oedd pobl yn mwynhau wylio ni, y, y ffordd o'n ni'n chwarae, a ni'n colli lot o gemau o, o fewn 7 pwynt. Ond tymor yma, ni dal yn chwarae rygbi eitha dda, ond ni bach mwy fel pragmatic, a yn enwedig yn y blaenwyr. Yn, y gêm yn erbyn Caeredin, fel arfer, pryd mae'n bwrw glaw, siŵr o fod, mae pac nhw'n lot fwy na pac ni, a maen nhw'n mwy, mwy streetwise. A siŵr o fod dwy tymor yn ôl, bydd ni wedi colli gêm yna. Ond fel fi wedi dweud, lot mwy pragmatic, a bydd well gen i ennill gêm yn chwarae rygbi diflas na colli o fewn 7 pwynt yn chwarae rygbi flashy, enwedig ar hyn o bryd gyda sefyllfa rygbi yng Nghymru. So, ie, yeah, mae, mae teimlad positif ar draws, ar draws y tîm, ar draws y ddinas, a ie, yeah, fel fi wedi dweud, gobeithio allwn ni weld mwy o'r un peth yn digwydd ar ôl y gemau ryngwladol. Fi'n credu un peth arall sydd wedi plesio fi gyda Gaerdydd yw y dyfnder sy'n nawr o fewn y garfan. Mae'n teimlo fel bod o leia dau chwaraewr ym mhob safle sy'n ddigon da i chwarae ar y lefel 'ma, sy'n mynd edrych mas o, mas o le. A fi'n credu falle dyna le mae Gaerdydd ddim cweit 'di bod cael y balans iawn yn y gorffennol, le mae pymtheg cynta nhw yn gryf, mae'r fainc yn oreit, ond unwaith maen nhw'n mynd tu ôl y 22, 23 chwaraewr 'na, mae'r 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 gwahaniaeth mewn safon yn amlwg i'w weld, ond fi'n twmlo leni, yym, fel ti'n sôn, yn enwedig yn y blaenwyr, ma' maen nhw 'di ffeindo, maen nhw 'di recriwtio'n dda, a maen nhw 'di gallu cael chwaraewyr mewn sy'n ddigon da i ware ar y lefel yma, a a a technically dyna beth sydd angen nawr, dim dim ffindo internationals, ond cael carfan sy'n ddigon da i cystadlu yn y gynghrair. Os yw'r chwaraewyr digon da i fod mlaen i chwarae Gymru, maen nhw'n cael eu dewis dan y tîm hyfforddi. Ond yym ie, fi jyst fi'n fi 'di bod yn bles iawn gyda fel maen nhw 'di balanso'r garfan 'na a a ca- a ffindo ffindo chwaraewyr i wneud y job, yn enwedig nawr fel Teddy Williams mas am tipyn o amser. Yy, dim mwy o spoilers i unrhyw un sydd wedi gweld y newyddion, mae Faletau mas ers anaf eto. So, ond ma' ma' 'da nhw'r chwaraewyr nawr i lenwi'r gaps 'na, so dyw e ddim fel yym bod panic bod nhw'n gorfod ffindo rhywun yym o o yy Clwb Rygbi Caerdydd, neu fod mynd i chwilio chwaraewyr ar fenthyg. Yym, O ran chwaraewyr sy'n sefyll mas yn y bloc 'ma, os oes unrhyw un chi eisiau sôn am sy'n haeddu um, honourable mention falle am y perfformiad yn y pump gêm cyntaf? Wel, fi'n meddwl lot o... Mae Tom Bowen yn haeddu lot o glod. Yn enwedig, mae dal 19 mlwydd oed, a mae 'na ambell gêm wedi bod bach yn dawel, ond fel gêm erbyn Connacht, oedd e'n amazing. A um, chwaraewyr fel Johan Mulder, fi'n meddwl ddim lot. Pryd wnaethon ni cael Mulder, fi'n meddwl oedd e'n dechrau tymor diwetha, oedd ddim lot o bobl yn nabod pwy oedd e, oedd e wedi dod mewn, oedd e Ellis Bevan, Aled Davies o flaen e, a nawr mae bron di sefydlu, sefydlu ei hunan fel choice gynta, uh, fel mewnwr. A hefyd mae Alan Lawrence rhyw dwy tymor yn ôl. Um, mae hwn, pob parch i Alan Lawrence, ond dwy tymor yn ôl, os oedd Faletau uh, di mynd um, bant ar ôl 4 munud yn gêm fel y gêm yn erbyn Caeredin ar dydd Sadwrn, byddai'n pryderu os oedd Aaron Lawrence dod mlaen. Ond y ffordd mae Aaron Lawrence yn chwarae, mae just pob tro yn cyson yn cael cydi dros y gainline, a hwnna'n be ni angen. A fi'n meddwl mae di um, cyfrannu lot at uh, fuddugoliaethau ni uh, tymor yma. O, yn sicr, a dyna un o'r chwaraewyr o'n i'n sôn am ynde, sydd wedi gwneud gwahaniaeth nawr, maen nhw wedi cael y balans yn iawn. Mae fe wedi, mae fe wedi codi'r gêm i'r safon sydd angen, a um, mae fe'n mae'n dangos bod e'n bod e'n haeddu ei le um, ar y lefel yma. Wedyn, reit, yy, Gaerdydd yn arwain y faner i ni yng Nghymru ar hyn o bryd, achos o pedwerydd yn y tabl, ni nawr yn llithro lawr i'r tri gwaelod, lle mae'r Gweilch yn iste, Nick, yn y pedwerydd safle ar ddeg. Yn amlwg, mae'n anodd beirniadu y Gweilch gormod, achos bod nhw wedi bod allan yn Ne Affrica. Yym, ond ar ôl pump gêm, un buddugoliaeth, tair golled a un gêm gyfartal, yym, sut fyddet ti'n asesu pethau chyd yn hyn, Nick? Wel, o'n i'n disgwyl cyn uh, dechrau tymor efo uh, yn De Affrica, ni'n gwybod mae'n ddim yn bod yn anodd. O'n i eitha hapus ar ôl y dau ge allan yn De Affrica, a jyst cael un bonus point, dwi'n meddwl, yn erbyn y Bulls. Ond chwarae dda erbyn, yn erbyn Stormers, a dyn ni wedi gweld sut mor dda mae Stormers wedi gwneud ar ôl hynny. So, a braidd yn siomedig i beidio cael y bonus point yn erbyn Zebra, Zebra, ond ennill y gêm. Ond ers hynny, siomedig. Ond ni wedi colli allan yn y gêm cyfforol yn erbyn Glasgow, a gêm cartref, a ni disgwyl cael mwy allan o'r gêm. Ond dwi'n gwybod mae Glasgow yn tîm dda. So, dyn ni wedi chwarae 3 o 4 tîm gorau wrach sy'n mynd i fod yn yr cynghrair blwyddyn yma. So, ond ond nes i siomedig ar dydd Sadwrn, ffeindio ffordd i beidio'r ennill y gêm. O'n i eitha cyfforddus efo'r 50 munud, ond dim jyst cael digon o'r jyst dim gwneud digon i'r ennill y gêm, chwarae teg i Dreigiau, dwi'n mynd sôn am Dreigiau wedyn, maen nhw wedi gwella, ond ni oedd y tîm gorau, ond just rhoi gormod cicio cosb, silly penalties, rhoi cyfle i Dreigiau dod nôl i'r gêm. Dwi'n meddwl chydig bach o anafiadau yn, yr, yn erbyn sydd wedi cyrraedd rwan, efo a methu Kieran Williams yn y canol. Mae bob un sydd wedi dod i fewn, wneud job, nhw'n cwyno gormod am be nhw wedi, ond mae jyst mae o'n rhoi'r ffocws ni, cymryd y bêl fyny, amddiffyn yn dda hefyd. So felly, a mae hwnna wedi bod yn braidd yn siomedig. Gobeithio rwan, o'n i weld chdi bach o Ryan Smith, oedd o'n tynnu allan jyst cyn y gêm eto. Dyn ni'n siŵr mae ar cyflog eitha dda, so dyn ni eisiau cael rhywbeth allan o fo. Gobeithio rwan yn bloc 2 fydd Morgan Morris o'n Watkin yn ôl. A un peth ond sydd wedi impresio fi yw Harri Deaves. Mae e wedi bod yn arbennig o dda, yn lwcus wrach i beidio bod yn y carfan Cymru, ond fel y mae o. Ac hefyd oedd y Jack Morgan dod on di Sadwrn a wneud digon yn y chwarter olaf i ddangos fo yn dy fam fi anyway, i'r chwaraewr gorau yn Cymru, chwaraewr gorau Cymro. Mae'n just different class yn dydi. Felly, ie, yeah, siomedig, ond gan i weld beth sy'n digwydd yn bloc 2 rwan, a gobeithio a'r geimiau nesaf yn y cynghrair, dyn ni ffwrdd yn Nghaeredin, dydd Gwyl Steffan, y ffwrdd yn Parc y Scarlets, a wedyn Nos Galan adre yn erbyn Caerdydd. So mae hwnna'n mynd i setio'r tymor fyny. Os ni colli 1, 2, 3 o heini, mae cynghrair drosodd. O, a dyna'r tristwch mewn ffordd, yndyfe? Ni'n trafod fan hyn 8 gêm mewn i'r tymor a bod y tymor drosto. A fi'n credu, mae dim yn unig y Gweilch o Gymru sy'n yn y safle yna, fi'n credu bod tri o'n rhanbarthau ni bron o fod allan o'r gynghrair, allan o'r wyth ucha, os na ydyn nhw'n well yn y bloc nesaf. Ond, Andrew, o feddwl fe gêm efo'r Dreigiau, yn amlwg Caerdydd 'di mynd 'na, 'di ennill gêm agos. Faint mor siomedig yw e yw'r Gweilch ar ôl y gwaith caled o cael pwynt bonws yn De Affrica, o bod yn gystadleuol, bod nhw wedyn yn slipo lan? Mewn gêm maen nhw i weld yn eu habit o slipo lan ynddo fe, bod nhw wedi gadael y Dreigiau nôl mewn, achos o'n nhw yn gyfforddus, o'n nhw yn rheoli'r gêm, a wedyn maen nhw'n cyrraedd pwynt na mae'r Dreigiau'n dod mewn iddi, a maen nhw'n brwydro am gêm gyfartal. Ie, yeah, mae'n diddorol oherwydd, wel, o safbwynt Caerdydd, ni wedi ennill rhyw 20 gêm yn olynol yn erbyn y Dreigiau. So ni fath o bogey team i'r Dreigiau, a fi'n meddwl mae hollol gwrthwyneb i'r Gweilch oherwydd bron pryd nhw'n mynd lawr i'r Rodney Parade, maen nhw'n gweld y Dreigiau fel bogey team. A ie, yeah, mae'n anodd. Nes i ddim ond gwylio gêm yn erbyn Glasgow yn y cefndir, a then bron fel mae'n anodd i'r Gweilch cadw yn y gêm, yn enwedig oedd e'n edrych fel Glasgow wastad yn just dod nôl pryd oedd nhw'n cynnig, pryd oedd Gweilch yn cynnig rhywbeth. A ie, yeah, bach yn siomedig i weld nhw colli. be, be nhw wedi gwneud yn y hanner gynta, yn enwedig oedd yna rhyw elfen o relief tuag at y diwedd pan nath Tinus de Beer methu y cics fyna. So, ie, yeah, bach yn siomedig i weld, ond mae'n hollol wrthwyneb i Caerdydd hefyd gyda pwy maen nhw wedi chwarae yn y bloc gyntaf. Yn gemau anodd a siŵr o fod ar ôl gemau ryngwladol, lot o chwaraewyr y Gweilch yn y carfan Cymru, byd nhw'n dysgu lot fyna, yn enwedig fi'n meddwl bydd y chwaraewyr fel Morgan Morse yn dod nôl gyda lot i, i ddangos a lot i brofi, yn enwedig os mae yn cael ei gap gyntaf yn y hydref. Yn, yn union, a, a fi'n credu byddwn ni'n mlaen i drafod rhai o'r chwaraewyr hynny sydd yn y garfan yn, yn hwyrach ymlaen. Nick, o feddwl, a dwi'n eto fyddwn ni'n siarad am cyhoeddiad yr undeb um, yn ddiweddarach yn y pod, ond o feddwl y cyhoeddiad wnaeth yr undeb wythnos diwetha, oedd hwn yn opportunity missed ar Gweilch i fel really stico'r gyllell mewn, stico 2 fis lan at yr undeb a mynd, "Ocê, chi'n cael gwared o rywun yn y gorllewin, ond dyma be ni'n gallu wneud pan ni'n cael cyfle i chwarae." Oedd, oedd y ffaith bod nhw wedi gadael y gêm a fynd yn rhyw fath o fel missed opportunity i really dangos i'r undeb beth maen nhw'n beth maen nhw'n amdano? Wel, ie, yeah, yeah. Oedd yna cyfweliad ar ôl y gêm, a Mark Jones dweud na, dyn ni wedi bod yn canolbwyntio ar y gêm, mae chwaraewyr yn iawn. Ond mae yna yn dydi. A peth yw, mae rai chwaraewyr, beth bynnag sy'n digwydd, sy'n mynd i fod yn iawn. Ond mae rai sy'n bod all, all yn, efo, ddim yn chwarae yn y bryd, neu contract yn rhedeg allan, nhw sy'n mynd i bod mewn traffath wyrall, a mae'n ma effeithio nhw, dydy. So fel ydych chi'n dweud, pity, ond ie, yeah, dyn ni jyst ddim yn gwneud gallu mynd yna a ennill. Ond fel y mae o, a pob, pob clod hefyd i Dreigiau i cadw yn y gêm. Ie, wel, ie wir, maen nhw'n ma nhw'n gwneud habit o hynna eleni, yn enwedig ar faes Rodney Parade. O ran y Gweilch, Nick, y bloc cynta, oes unrhyw chwaraewr, chwaraewyr 'di sefyll allan i ti a ti'n meddwl, "O, falle mae hwn yw'r dyfodol, mae hwn yw'r dyfodol," neu hwn yw'r i bwy i chwilio, chwilio allan amdan? Wel, dwi wedi sôn am Harri Deaves yn barod. Moriarty wedi bod yn iawn hefyd. So, a, Kevin, a Phil Cokanasiga, ath o wedi cael cyfle rwan, yn ddim yn gweld llawer o am, a, a, tymor diwetha ar y gwbl. Ond mae o'n edrych fel, mae'n ma, ma certainly i fyny safon i fi i chwarae yn y cynghrair. So gobeithio, yeah, a wel, mae path y pac wedi bod yn eitha dda, ond chydig bach yn siomedig ar y ffaith dyn ni, dyn ni ddim yn cystadlu yn y llinell. Os ni ddim yn cystadlu yn y llinell, a maen ma, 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 a ma nhw'n trio'r sgarmes symudol, ti, ti fod yn lle dda i stopio hwnna. A dim yn gweithio bob tro, dim yn dweud, ond dyn ni wedi, fel yr un y ffordd o Dreigiau yn edrych yn i, fel sgorio cais, oedd yr sgarmes symudol. A mae ddoth yn cael tri cais allan o hynny. So mae hwnna rhywbeth mae rhaid nhw gweithio ar. A dwi'n meddwl mae'n ma, ma methu byd chyda bach yna, ond mae digon o chwaraewyr a boys mawr. So wrach mae yn, y, yn yr, y bwlch rwan cyn y gêm yn Nghaeredin, gobeithio rhoi chydig bach o waith ar hwnna. Yn wir, yn wir. Ac yn, wel, symud ymlaen nawr, un safle o dan y, y Gweilch a 2 bwynt tu ôl nhw, mae'r Dreigiau yn eistedd. Yn amlwg, does dim cefnogwr Dreigiau gyda ni ar y panel, ond dwy gêm gyfartal yn eu pump cynta, dou grysfa yn erbyn Ulster a Glasgow i ffwrdd oedd eu cartre, a colli mewn saith erbyn Gaerdydd. A dyw e case o rhwystredig iawn o fod mewn sefyllfa i ennill dwy gêm, ond ar yr un pryd bod perfformiadau'n well na llynedd, a mai mater o amser yw e tan bod nhw'n cael eu fuddugoliaeth, neu odi ni jyst yn gweld yr un hen Dreigiau, maen nhw mewn gemau, ond nhw jyst ddim yn gwybod sut i ennill? Maen nhw'n edrych fel tîm lot well i gymharu â tymor diwetha. Ond ie, yeah, fi wir yn credu mae'n dal, mae'n wir yn dangos bod ni ddim wir yn gwybod sut i ennill gêm. Enwedig y gêm erbyn y Sharks a'r Gweilch. Does ddim... A fi'n gwybod bod ni wedi arwyddo lot o chwaraewyr yn yr haf sy'n chwaraewyr dda, ond os chi'n edrych ar ambell chwaraewr, fel bod Tinus de Beer ddim wir yn dechrau i Caerdydd tymor diwetha, a tymor cyn oedd y tymor lle wnaeth Caerdydd colli lot o gemau. Dylan Lewis a Wyn Jones hefyd 'di dod o Harlequins, ond o'n nhw ddim yn dechrau. Maen nhw'n chwaraewyr dda, ond does ddim wir y cydbwysedd fyna i tîm sy'n edrych fel maen nhw'n mynd i ennill reit nawr. A fi'n siŵr mae rhywbeth yn mynd i ddod, falle yn y gemau dros Nadolig. Ond ie, yeah, mae yna lot o bethau i fod yn positif am, ond fi wir yn cydymdeimlo i cefnogwyr y Dreigiau, oherwydd so, so fi'n credu bod e'n hwyl i mynd i wylio Dreigiau pob wythnos ar hyn o bryd. Na, a dyna'r peth, o ti'n o ti'n sôn am gêm y Sharks fan'na, a a Nick, a a dwi'm wir yn credu, odyn maen nhw 'di arwyddo lot o chwaraewyr, chwaraewyr da, ond does dal ddim gyda nhw'r clinical match winner 'na, y person 'na ti'n gallu troi ato mewn pwynt yn y gêm a bod nhw'n mynd am gôl adlam, neu bod nhw'n wneud brêc sy'n rhoi nhw ar y ar y droed blaen. Maen nhw 'da nhw lot o squad players da, ond does dim 'da nhw'r magical moment 'na sy angen arno ti weithiau i ennill gêm. Mae rai darn o'r gêm nhw wedi gwella. Fel mae, mae, mae driving maul yn dod chydig bach o weapon. Mae amddiffyn wedi gwella, dwi'n meddwl. Ond ddim yn edrych fel sgorio cais. Fel, back moves a beth bynnag. So mae, mae hwnna problem mawr i nhw. Dwi'n meddwl maen nhw bron yna. Dwi'n dwi meddwl ddim yn mynd i curo rhywun. Wrach un a dau gêm. Maen nhw wastad yn lwcus efo'r anafiadau. So bobl sy'n dod i fewn yn edrych yn promising fel Levi Douglas, wedi colli o, Priya o, o Donga, a o'n chwarae arbennig o dda, a mae o allan. So mae'n wastad yn lwcus, wrach mwy na neb arall. Wrach, efo, efo Halloween, wrach mae'n curse arnyn nhw. Dwi'm yn gwybod. Ond, ia, dwi ddim yn bell. A, ond dwi just, dwi, dwi just falch, dyn ni wedi cael gêm gyfatal efo nhw, a wedyn dyn ni'n chwarae nhw erbyn wan tan diwedd y tymor, a nhw, a fel arfer, dyn ni gallu curo nhw pan nhw'n dod ata ni. Ond, ia, gwella o, ar y deg. Odi, odi, fi'n credu bod hwnna yn asesiad teg mewn ffordd. Maen nhw'n gwella, mae fe'n ar y deg. A fi'n credu beth sy'n rhaid nhw wneud yw stico gyda'r tîm hyfforddi. Os yw'r tîm hyfforddi'n dewis i mynd symud ymlaen, digon teg. Ond fi'n credu mae jyst angen bach o gysondeb arnyn nhw yn y tîm hyfforddi, yn y tîm rheoli, sy'n rhoi siawns iddyn nhw dyfu fel carfan a fel tîm hyfforddi gyda'i gilydd, achos mae gymaint o fel newid ar ôl tymor neu ddau neu newid yng nghanol tymor. Dyw e dyw e byth yn teimlo'n settled, a ma' yn amlwg mae pob hyfforddwr gyda syniadau gwahanol, so fi'n gobeithio yym bod nhw'n aros gyda'r criw sydd 'na nawr. A a dwi yn gwe- dwi dwi'n gweld nhw'n curo'r Scarlets ar hyn o bryd yym ar ar dydd Calan. Dwi'n credu, yn enwedig yn Rodney Parade, yym fi'n fi'n credu bod y Dreigiau 'di dangos digon bydden nhw'n gallu ennill gêm, a mae'r Scarlets 'di dangos mwy na hen ddigon bod nhw'n gwybod sut i golli gêm. Wedyn dwi'n dwi'n dwi yn rhagweld y Dreigiau'n ennill yym tymor 'ma, a ma' jyst a- fi'n credu ma' jyst angen i'r chwaraewyr prifathol, Rhodri Williams, mae Angus O'Brien, mae ma' De Beer, mae'n chwaraewyr sydd wedi bod o gwmpas ers digon amser nawr. Os oes rhaid mynd am drop goal, ti'n mynd am drop goal. Os ti'n miso, ti'n miso. Ond ti'n gorfod rhoi shot i dy hunan i ennill gêm. A dwi, dwi'n gobeithio na nhw ennill gêm, neu fydd y gêm na erbyn y Sharks yn haunto'r chwaraewyr na am rest o gyrfaoedd nhw, achos oedd e just a golden opportunity missed, really. A ie, fel o't ti, fel o't ti Andrew yn sôn, ma' ma'r cefnogwyr yn haeddu fel medalau am jyst parhau i fynd, achos 'dyn nhw jyst ddim yn rhoi lan, maen nhw jyst yn persevero, chwarae teg, a maen nhw'n rili yn wneud yym yn wneud gymaint o sŵn a maen nhw'n gallu. Reit, symud ymlaen nawr i y di- i t- i'r tîm sydd ar y gwaelod, yym, sef y Scarlets. Dim un pwynt. Yym, canlyniad gorau y rhanbarth yn dod erbyn Connacht pan gath y gêm ei ohirio oherwydd y storm. Yym, fel arall, mae 'di bod yn ddechreuad, wel, shambolic falle, yym, yw'r ffordd hawsa i ddisgrifio fe. Yy, colli adre Munster, wedyn colli dwywaith yn... O sori, colli'r Stormers adre wedyn, wedyn colli dwywaith yn De Affrica. Ac er bod nhw wedi dangos falle bach mwy allan yn De Affrica, yym, maen nhw, maen nhw 'di methu gormod o tackles, maen nhw 'di edrych yn wan yn amddiffynnol. Dyn nhw byth rili 'di bod yn y gêm i ennill nhw, maen nhw 'di bod yn wastad ar ei hôl hi rili yn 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 cwrso. Wedyn dechreuad siomedig iawn o safbwynt y Scarlets. A beth beth fi'n credu sy'n pryderu fi mwy yw'r ffaith bod fel Dwayne Peel yn chwarae lawr y ffaith bod angen panico. Yym, gyda cyhoeddiad yr undeb, fi'n credu nawr mwy nag erioed mae angen panig, achos os ydyn nhw'n meddwl pa dîm maen nhw'n mynd i gael gwared arno, a mae un tîm yn eistedd ar gwaelod y tabl ddim yn ennill gemau, mae fe'n... it doesn't look too good, dwi'm yn edrych yn dda iawn, ond a beth fi'n credu sy'n ofni fi fwy, dwi'm yn siŵr iawn o le mae'r fuddugoliaeth 'na'n dod. Yym, ma' penderfyniadau, dewisiadau Peel o ran y tîm a pwy mae'n elyddio yn yn ddryslyd. Dwi'm yn siŵr iawn beth mae fe'n wneud. Ma' ma' rheng flaen y Scarlets, sef fel beth oedd un o'r cryfderau nhw llynedd, ma'r ma'r props i weld fel ddim yn gwybod le maen nhw, fel yn mewn league gwahanol. Ma' ma' yym Henry Thomas i weld fel prop sydd ddim yn gwybod beth mae'n wneud rhagor. A fi fi jyst dwi'm yn gwybod le le mae'r buddugoliaeth 'na cynta 'na'n dod ohono fe. A dyna sy'n yn bryderus, achos ni gyd yn gwybod faint mor brutal yw'r Champions Cup yym pan chi'n cyrraedd hwnna. Does dim does dim gemau hawdd yn hwnna chwaith, so mae'n yy... Does dim lot i fod yn rhy hapus iawn yn Llanelli ar hyn o bryd. Ie, yeah, a ffaith, fel chdi'n dweud, oedd yn well dydd Sadwrn, oedd Lawsi a Ball yn uh, gwneud gwahaniaeth, uh, llawer mwy cyfforol. Ath y boi ar lôn, Coxon, yn edrych yn dda iawn. Coxon, ia. Ond fel chdi, de, bobl yn, oedd yn chwarae mor dda ar mor consistent llynedd, fel Henry Thomas, Alec Hepburn, Johnny Williams, nhw, nhw wedi bod sal. Ath John, Johnny Williams cael gêm uh, ore y tymor. Um, ond mae dal chwaraewyr o'r dda yna. Ath yr, y Cais Rogers yn sgorio. Mae hwnna'n arbennig o'r dda. Uh, mae Murray, yn, ath, mae o'n chwaraewr o'r dda. So, wrach mae yna rhywbeth i... Ond mae, uh, fel mae pob carfan uh, uh, tîm Cymru, tîm Be Cymru, sydd ti'n cael anafiadau mewn un lle, mae bwysau, mae pwysau yn dod yn dydi, a wedi hitio. Ond, ie, yeah, dwi'n yn gwybod, i fi o tu allan, mae yna rhywbeth ar, a, ddim yn quite yn right yn y Scarlets, uh, uh, yn y cefndir. You know, sgan i ddim testoliaeth am hwnna o gwbl. Ond, ie, yeah. Cos mae, mae, mae wedi digwydd o blaen, a, a, pan mae wedi cael tymor eitha dda, a tymor wedyn, a ofnadwy. A mae'n mae just, mae'n mae, mae fel cyclical yn nhw, yn dydi? Odi, mae'n ma dod yn habit bod nhw'n dechrau'r tymor yn araf. Um, a, a fi'n credu mae siom mwyaf yw, gyraeddon nhw'r wyth ucha llynedd, um, a gaethon nhw go erbyn Leinster yn yr, yn yr rownd yr wyth ola, a nawr mae fe fel bod nhw wedi mynd nôl i lefel le o'n nhw'n wath na cyn dechrau tymor diwetha, fel does dim gwersi 'di dysgu a does dim fel, does dim fel yym unrhyw fath o progression i weld o un tymor i'r llall. A a hefyd beth sy'n siomedig yw fel edrych ar canlyniadau mae'r Scarlets 'di cael, a mae rhai mae rhanbarthau eraill Cymru 'di chwarae'r un timoedd. Granted, oedd tîm y Sharks dydd Sadwrn yn un gwahanol iawn i beth wnaeth chwarae yn Rodney Parade, ond pan ti'n edrych Mae'r llyfrau hanes yn gweud bod Dreigiau wedi cael gêm gêm gyfartal erbyn y Sharks, a mae'r Scarlets wedi colli. Yym, a fel y y Gweilch yn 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 perfformio'n well erbyn y Stormers, fel Scarlets ddim yn gallu sgorio pwynt erbyn nhw adre. Mae jyst yn edrych fel bod... edrych bach fel tîm sydd wedi rhoi lan, a sydd fel bron o fod yn gwybod bod fel y y writing ar y wall iddyn nhw fel tîm, a bod nhw jyst yn mynd trwy'r motions achos bod nhw'n gorfod a bod ddim fel unrhyw pride i weld na dim byd 'na. Mae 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 sa i'n gwbod, mae popeth i weld yn fflat iawn ar hyn o bryd, a fi fi'm yn gwybod shwt maen nhw'n mynd i gael eu hunain mas o'r rut 'ma maen nhw maen nhw ynddo fe. Wrth gwrs, dyw e ddim yn mynd... dyw e byth yn mynd yn haws. Yy Glasgow diwedd y mis, yym a wedyn wrth gwrs Ewrop, Caerdydd oddi cartre, Gweilch adre, a wedyn Dreigiau oddi cartre ar ddydd Calan wedyn. Yym ie, gallai fod yn ddiwedd hir iawn i ddwy 2025 i'r Scarlets. So rwy'n wedi impresio chdi? Um, wel, Mae Hawkins 'di impreso fi. Yym, fi'n credu ma' fe 'di dod mewn lot o bwysau ar ei sgwydde fe fel, yn enwedig yr holl siarad, oedd e'n chwarae yn y canol, oedd e'n chwarae'r crys rhif deg, a a fi'n credu ma' 'di ma' 'di delio gyda'r pwysau 'na yn reit dda, ma' 'di ma' 'di dod nôl mewn. Yym, a wrth gwrs 'di cael ei ei rewardo gyda gyda lle yng ngharfan Cymru, ond fi'n credu mae'n... Murray, Rogers, ond maen nhw nawr ar lefel le ni'n disgwyl nhw chwarae fel 'na bob wythnos wedyn, ond bach iawn o fel ddathlu sy rili. Fi'n credu mae'r mae'r anafiadau yn yr ail reng ddim 'di helpu, yym, ond cytuno o ran yy Cookson, ma' fe 'di dod mewn a ma' 'di dangos falle bod rhywbeth fan'na, yym, bod e'n edrych i symud mlaen o o o Gaerfaddon, falle bod bod rhywbeth i edrych arno fan'na, ond na, tymor reit siomedig yn barod, a o' ti'n Nick yn sôn yn gynharach, os ari'r Scarlets yn wneud lot, o sori, os ari'r Gweilch yn wneud i fynd yn ail bloc, mae tymor nhw ar ben. Fi fi bron â fod yn certain bod y bod y Scarlets 'di cyrraedd 'na yn barod, a jyst trial achub y tymor yn pigo gymaint o bwyntiau lan a maen nhw'n gallu i o hyn ymlaen a anghofio am yr wyth ucha achos does dim, does dim digon, does dim digon o, o, o fight 'na iddyn nhw, iddyn nhw gyrraedd yr wyth ucha dwi'm yn meddwl. Reit, a dyna diwedd ar yn adolygiad hapus ni o ddechrau'r tymor yn rygbi yng Nghymru. O leia mae 'na lyged. Falle dylsen ni wedi gorffen gyda Gaerdydd, a so ni gyd yn teimlo'n hapusach yn hytrach na dechrau 'da nhw. Ond na, mae Gaerdydd yn haeddu clod am pam maen nhw'n dechrau. Gobeithio gallen nhw gadw fe fynd ar ôl y tair rhanbarth arall, tri rhanbarth arall. Gobeithio nhw'n ddechrau pigo pwyntiau fyny a buddugoliaethau fyny. Ond am y mis nesaf, mae'r ffocws yn troi wrth yym y gêm ranbarthol i'r gêm rhyngwladol. Yym, cyn bod ni'n mynd i edrych gormod ar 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 Cymru, wrth gwrs, wnawn ni orffen gyda rhanbarthau yr Undeb yn cyhoeddi mai gweledigaeth nhw am y dyfodol yw torri o pedwar i dri. Yym, gyda un tîm yn cael ei leoli yn Gaerdydd, un tîm yn y dwyrain a un tîm yn y gorllewin. Hyd yn hyn, does dim mwy o fanylion na hynny o ran beth fydd enwau, beth fydd dynamic, beth fydd y y make-up o'r timoedd 'ma, ond yym be wnewch chi o'r cyhoeddiad? Oedd e'n well na'r disgwyl, gwaeth na'r disgwyl? Ble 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 chi o ran ble ni nawr gyda dyfodol y gêm yma yng Nghymru? Fi jyst yn hapus yn yn y byr dymor bod gan pawb tîm i gefnogi am o leia y dwy tymor nesa. Ond fi jyst yn pryderu lot am jyst faint o wastraff amser mae popeth 'di bod dros y haf, a yr ansicrwydd o safbwynt chwaraewyr, staff, cefnogwyr. So mae'n helpu unrhyw un o gwbl. A does dim sioc wedyn bod y tîmoedd ddim yn perfformio'n dda. Ond fi dal yn pryderu yn y yn y hir y hir dymor am sut mae y cyllid maen nhw'n disgwyl y tîmoedd chwarae yym o dan yw... So so fe'n digon dda i cystadlu dal. Yym ni methu wir cystadlu ar hyn o bryd, a ni dal yn mynd i cael cyllidebau sy'n lot llai na unrhyw tîm arall. sydd yn yr URC. So, ond un beth positif fi'n meddwl, syniadau nhw ar gyfer gêm y fenywod yn Cymru yn rhywbeth dda, a fi'n hapus bod nhw'n wir rhoi mwy o ymdrech mewn i wella safon y gêm rygbi menywod yn Gymru. Mae bod allan nhw chydig bach wahanol, dim byd yn erbyn Gaerdydd, dim erbyn Andrew, i ni ac a ti, Carwyn. Un beth yn, yn glir o diwedd ymghoriad oedd bron neb yn cefnogi y prif bwriad Undeb Rygbi Cymru. Gyda mae'n cael dim ond ti, di, a dau tîm mewn un lle. So dwi'n falch mae hwnna wedi mynd. Ond beth bynnag mae Richard Collier Keywood yn deud, mae'n mae, mae, mae frwydr rwan rhwng y Scarlets a'r a, a Gwylch, yn dydi? A mae licence yn gorllewin Cymru. Mae yna sôn wrach fydd Y11 yn prynu Caerdydd a'r amalgamation. Dwi ddim yn gweld hwnna'n digwydd o gwbl. A bydd, bydd yna dim amalgamation yn dy fan fi rhwng a Scarlets a'r Gweilch. So mae yna dewis rwan yn does. Dwi'n gwybod sut maen nhw'n mynd i dewis hwnna, ond ma, i fi mae yna dewis rhwng y Gweilch a'r Scarlets, rhwng Llanelli neu Abertawe. A, ma, a just i mynd yn ôl rwan, ma, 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 pan ydych chi'n meddwl lle dyn ni wedi cyrraedd, ti'n sôn rwan i colli un o'r, o'r ddau dîm ranbarthol mwyaf llwyddiannus, gyda'r holl trefnadaeth, holl hanes, a un nhw'n mynd i ddiflannu. So mae'n sefyllfa ofnadwy, sefyllfa drist, drist iawn. Ond fel y mae yn dydi. So, ie, yeah, just mynd yn ôl off Andrew sôn, chydig bach. Pryd nhw yn cael dewis, pryd y dydd, dydd farn, dim eisiau symud ymlaen yn gyflym wedyn, dim eisiau'r cario ymlaen, os di'r Gweilch yn mynd am tymor neu dau, efo llai o llai o arian, death by a thousand cuts, carfan, safon y carfan mynd lawr, be di pwynt yna? Os ni yn mynd, oce, okay, hon wrach di tymor olaf y Gweilch. A hefyd i'r lleill sy'n mynd, os dyn ni ddim yn mynd, yn anffodus mae Scarlets yn mynd, oce, okay, cael y pres i ychwanegol i fewn, gallu ar, cael cyllid mynd fyny i 6.5 million, dim yn digon, ond mae'n mae 2 million mwy na ar, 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 dyn ni ar tymor ar, yn presennol. A, a wedyn mynd fyny i 7.4 million. Daeth llai na Glasgow a'r Edinburgh, ond mae'n mae, mae, mae rhoi chydig bach o gobaith a gobeithio wedyn gallu cael bobl i fewn o, i dechrau o dramor i gwella'r carfan a gobeithio wedyn gallu rili really cystadlu yn erbyn tîm y gorau o Iwerddon, De Affrica a'r, a'r Alban. So, ie, yeah, ddim yn hapus o gwbl. Dwi wedi bod rownd yr emotional roller coaster ers di Gwener, ond reluctantly starting to accept ond i sefyllfa. Ie, yeah, a fi'n credu un peth fel i ategu'r beth mae'r ddau o chi wedi gweud, i fi, beth sy'n bwysig yw, neu beth dylsen nhw wneud, yw, da pwy yw'r 3 tîm sy'n parhau, bod nhw'n cadw identities y tîm 'na, timoedd 'na, achos o leia mae gyda nhw fanbase yn set up yn barod o ryw fath. Bod nhw'n bod nhw'n cael gwared, bod nhw'n neud, timod, wedwn ni West Wales Wombats er enghraifft. I fi wedyn, ti'n colli car, cefnogwyr y Scarlets a colli'r Gweilch yn y gobaith o gael rhywun yn cefnogi'r tîm newydd 'ma. O leia, os maen nhw'n stico gyda y Scarlets neu'r Gweilch, pwy bynnag sy'n cael y nod, mae 'da nhw ryw fath o fanbase yn barod. Yr un peth gyda Gaerdydd, bydden ni'm yn newid, bydden ni'm yn new-, gad- cadw Caerdydd yma nhw, achos mae 'da nhw cefnogwyr, mae 'da nhw bobl sy'n troi lan i Barc yr Arfau, sy'n cefnogi'r tîm, stick with it. Yr un peth yn, yn, draw yn Casnewydd a'r Dreigiau. Peidiwch cael gwared ar beth sy'n ambarod, achos mae fe'n debygol o wneud fwy o damage na good trio cael, o reit Dreigiau, chi'n mynd, ond ni nawr yn moyn chi gefnogi, sa i'n gwybod, East Wales Eels neu be bynnag, be bynnag maen nhw'n penderfynu mynd gyda, sy'n chwarae o Rodney Parade, sy'n wisgo kit du, a s'da'r un chwaraewr oedd yn chwarae'r Dreigiau. Na, jyst Sticwch 'da'r Dreigiau, mae 'da nhw cefnogwyr, mae 'da nhw bobl sy'n rhyw wylio nhw. Fel, be byn- dyna beth i fi eisiau, fel, yna, fi eisiau pedwar rhanbarth barhau, dwi'n derbyn bod hwnna ddim yn digwydd, ond be, so beth i fi nawr yn moyn gweld yw bod y rhanbarthau sydd yn parhau yn cael fighting chance, a ma' hwn, i fi, mae hwnna ond yn digwydd os ydyn nhw'n cadw'r identity sydd gyda nhw'n barod, achos ni gyd 'di gweld beth wnaeth mynd o 12 tîm i pedwar rhanbarth, i bump rhanbarth nôl yn dechrau, dechrau'r mileniwm. Wnaeth e rhwygo rygbi yng Nghymru o ran colli cefnogwyr ac ati. Wedyn, os ni'n gwneud hwnna 'to, fi jyst yn credu mae y gêm domestig sy'n mynd i ddioddef. Fe eith pobl i wylio Cymru achos mae 'da nhw affiliation i'w gwlad a maen nhw'n mynd i wylio cwpl o gemau'r flwyddyn yn stadiwm, yy, Stadiwm y Principality. Dyw'r st- dyw'r dim gymaint o affiliation i'r timoedd sy'n bodoli'n barod. Os ti'n newid rheina 'to, wedyn mae jyst yn, mae jyst yn wneud pethau yn waeth yn 'y barn i. A wedyn, ie. A dyna beth yw'r penderfyniad, get it done nawr. Rhowch yr arian ychwanegol i'r i'r tîm, i'r timoedd sy'n parhau fel... Beth 'y ni moyn gweld yw pwy sy yn parhau yn y gêm, mewn tair, pedair mlynedd, maen nhw yn cystadlu am y pedwar ucha. Dim yr wyth ucha, maen nhw'n cystadlu am y pedwar ucha, bod nhw bod 'da nhw fighting chance fyny yn y gynghrair. Ond ie, fi'n credu mae'n mae'n siomedig bod ni wedi cyrraedd fan hyn. Yym, mae well 'da fi hwn na dau dîm, yn yn amlwg, ond yy ie, fi fi jyst yn fi jyst yn twmlo dyw'r dyw'r bobl sy'n wneud y penderfyniadau ddim yn ddim yn deall y gêm yng Nghymru, 'dyn nhw'm yn deall landscape y wlad, a yym ie, maen nhw jyst yn alienate o'u hunain yn fwy fi'n credu wrth cefnogwyr rygbi ar lawr gwlad, a ma' hwnna jyst yn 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 siom yn ei hunan. Ie, yeah, 100%. Os pwy bynnag sy'n cario ymlaen, Caerdydd enw'r un tîm, Dreigiau di tîm arall, a pwy bynnag sy'n dod allan yeah. o'r brwydr rhwng Scarlets a'r Gweilch, enw nhw yw Scarlets neu Gweilch. Ie, yeah, dyna, dyna be byddwn ni eisiau gweld, ie, yeah, definite. Wel, on that happy note, ewn ni mlaen i... Wel, ma, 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 mi, mi, mi godes i rhywbeth sy'n yn meddwl yn dda. Y ffaith, dwi yn cytuno efo'r cael mwy o arian ar gyfer tîmau wrth gefn ar y fforddi. Dwi, dwi'n mynd yn erbyn y gwbl yr Academi Genedlaethol a, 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 a lleia'r nifer o'r, o'r, chwe, o'r chwaraewyr lawr i 60 a rhoi two, a dau canolfan ranbarthol a, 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 a dim academy i, i tri. So dwi yn cytuno efo hwnna. Ac hefyd gwario pres, chydig bach mwy o bres ar uh, deuddeg canolfan datblygu chwaraewr uh, dros uh, mewnod a a'r dynion, uh, bechgyn a'r uh, genethod, a rhoi staff llawn amser, gobeithio staff dda. So mae rai pethau yn y cynllun, dwi yn cytuno efo. Oes, yn sicr, fi'n credu, fel ti'n sôn, mae'r ma uh, canolfannau datblygu yma yn mynd i fod yn bwysig, dwi'n credu, yn enwedig fel gan fydd y gêm broffesiynol yn fwy caeedig o ran ei leoliad ar draws Cymru. Os mae'r Gweilch maen nhw'n mynd am, wel, ni'n edrych wedyn ar byti 40 miles o'r M4, yndyfe? Wedyn, os mae'r canolfannau 'ma yn bwysig i ddod o hyd i, i, i talent y dyfodol, achos beth fi'n credu yw'r pryder yw fydd unrhyw chwaraewr da falle sy'n methu cael cytundeb gyda rhanbarth yn, yn mynd i chwarae yn Lloegr. Ni'n gweld digon hwnna'n barod gyda'r tîm dan ugain, yym, a felly mae angen sicrhau bod ni'n ceisio cadw talent yng Nghymru a bod ni ddim felly'n dod yn uh, last stop cyn retirement sort of thing i, i, i lot o chwaraewyr. Mae, ma lot o, mae lot o grafu pen a lot o benderfyniadau pwysig i cael ei wneud. A, a fel ti'n dweud, mae mae'n ambell i beth positif, ond fi'n credu y teimlad ar draws y wlad ar hyn o bryd yw siom bod ni wedi cyrraedd y pwynt le fyddwn ni yn colli tîm proffesiynol achos odi, mae ni'n ni, ni gweld yn Rheidol a'n Alban bod dau dîm ddim yn ddigon. Mae Iwerddon falle'n dangos bod pedwar yn ddigon, a wedyn ni ennill lawr y canol a weld beth allwn ni wneud â tri. Um, ond ie, yeah, o ran gêm y menywod, fi'n credu mae'n bwysig bod hwnna'n cael pwyslais a mwy o sylw hefyd. Fi'n credu yn debyg i tîm dan ugain, ni'n gweld lot o menywod gorau Cymru, oedden nhw'n chwarae um, i'w gwlad, ond o wythnos i wythnos maen nhw'n mynd dros y ffin i Loegr i, i chwarae yn y PRW. Wedyn, os oes modd datblygu y gêm yng Nghymru a bod um, y, y tîmoedd y, y menywod yn, yn, yn mwy cystadleuol, wedyn mae, ma hwnna'n beth positif yn ei hun hefyd. Yeah. Wedyn, tîm Cymru, Steve Tandy wedi cyhoeddi um, ei garfan. Um, fel o'n i'n sôn yn gynt, Faletau, wel, un o'r prif straeon, falle Faletau wedi tynnu allan di anafu. Cracknell, sy'n 31 oed, chwarae Caerlŷr, wedi cael ei gynnwys i'r garfan arfer chwarae'r Gweilch. Um, yn y marn i, ddechrau fan hyn, yn y marn i, y call-up ma 'di dod bach rhy hwyr. Um, wedi haeddu call-up falle cyn nawr, ond yn amlwg gobeithio geith ei gyfle nawr i, i chwarae ar y lefel rhyngwladol. Ie, yeah, oedd o... Yeah, oh, sorry, sorry, sorry Andrew. Na, oedd o... Oedd o, pan oedd o efo Gweilch, chwarae mwy fel rheng ôl flanker, really. 6 neu 7, ond wedi mynd i'r Caerlŷr, a mae'n mae, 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 mae chwarae fel arfer, mae'n chwarae wythwr, yn dydi. Ie, yeah, boi, boi gry, boi gadarn, boi cyfforol, a ti'n ti gallu weld chydig bach lle mae Tandy, meddwl Tandy, ennill, ennill, ennill collisions, dyna be eisiau, mae eisiau gwneud. Ie, yeah, ond mae o'n siom yn dydi i colli Faletau, un o, un o gorau yn bendant yn ers mae gêm wedi mynd proffesiynol sydd wedi chwarae i Gymru. Jyst gobeithio dim, dim hwn dim i'r... Mae wedi chwarae gêm olaf i Gymru. Gobeithio yn gallu cael bod allu un o'r ddau gêm dros y chwe gwlad, ond gan i weld. Sorry, Andrew. Ie, yeah, o'n i jyst yn mynd i ddweud, o'n i heb di sylweddoli oedd Cracknell yn 31, o'n i'n meddwl oedd e'n lot hynach na 31, so oedd hwnna'n pryd nath e gael ei galw lan, oedd hwnna'n bron, o'n i'n meddwl oedd e'n tua 34 neu 35, so o'n i falle yn meddwl beth oedd werth cael chwaraewr fel 'na sy'n mynd i bod 36 ymhen cwpan y byd nesaf, ond fi'n deall um, pam, nhw 'di, pam mae Tandy wedi galw fe lan. Oedd e'n eitha ddoniol nath pythefnos yn ôl, oedd brawd fi wedi danfon neges bod yn y gêm Caerlŷr oedd y tair Cymro di sgorio cais a oedd hwnna'n Nicky Smith, Tommy Reffell a Cracknell, a nes i ddweud, well, sa'n siŵr os mae Cracknell yn cyfri, ond os mae unrhyw hyfforddwr yn mynd i galw Cracknell lan, Steve Tandy fydd yr hyfforddwr. So, neis i weld na. A fi'n meddwl mae yna bron patrwm i, i chwaraewyr fel Cracknell. Mae Tandy 'di cynnwys yn y carfan. Mae lot mwy o ffocws ar chwaraewr sy'n mynd dros y game line. Sydd, mae bron diffyg chwaraewyr ni wedi gweld fel na o dan Gatland a bron i bod Pivac hefyd blynyddoedd yn ôl. A fi'n meddwl peth ni wir angen yw just cadw y bêl, mynd dros y game line a bod y bêl yn, yn gallu mynd mas i'r cefnwyr wedyn, oherwydd so ni wedi bron cael siawns yn ambell gêm, yn enwedig gêm Lloegr yn y chwe gwlad blwyddyn diwetha, sa'i eisiau weld gêm fel 'na. So bydd yn diddorol weld sut fath o patrymau bydd yn dod mas o carfan Steve Tandy. O, edrych ar ei garfan e, gan gynnwys Cracknell, 6 chwaraewr sydd wedi cael cap o'r blaen. Be newch chi o'r, or garfan? A fel un enw ges i sioc i weld yn cael ei gynnwys, oedd, oedd, oedd Nick Tompkins. O'n i'n meddwl efallai bydde Steve Tandy yn, yn edrych i'r dyfodol yn fan'na. Ond mae'n ma teimlo fel bod wedi trial cael rhyw fath o gymysgedd o profiad a falle chwaraewyr di-brofiad a, a, a trial gweld pwy mae'n gallu defnyddio fel rhyw fath o mentor i'r i'r criw nesaf ddod trwyddo. Ond hapus gyda'r garfan os, os rhywun amlwg byddech chi wedi hoffi gweld na sydd ddim na, neu rhywun fel sioc sydd wedi cael ei gynnwys? Wel, efo'r Tandy, mae wedi dod dros yn dda iawn. Mae wedi bod allan i gwylio'r games a siarad, a ddath rwy'n deud, fath o ffonio, a Harry Deves deud, ddath o ffonio fo, deud fel, sori ti'n ti cael ei dewis, ond ti, you know, ti yn y feddwl fi. A pethau fel y sy'n pethau bach sy'n pwysig. A Un arall o'r Saracens yn braidd yn sioc i fi, ond dwi'n dwi falch mae yn y carfan, yw Rhys Carre. Mae'n ddim gwybod oedd o ar gael. A, a, mae, mae, a, a, a peth yw, dwi'n gweld llawer o rygbi o, o, o Loegr, ond fel dwi'n darllen, fo a Tomkins yn chwarae dda. So felly, you know, gan i weld. Ac ti'n gallu, sorry, sorry ti'n gallu deud, you know, fys fysa gallu deud o rwy'n o, o, o gwylch deud mae'n well na rwy'n arall. Ond penderfyniad y fforddwyr yn dydi. And you can make a case for any one or two players. Ond nhw sydd wedi dewis y tîm, nhw'n gwybod sut fath o'r gêm maen nhw eisiau trio chwarae, a mae wyrach, mae, dyna pam maen wedi dewis A over B. O, ond sicr, a fel ti'n Nick, dwi'm 'di gweld lot o rygbi o, o'r Gallagher yn Lloegr, ond dwi yn clywed bod Rhys Carre yn chwarae'n uffernol o dda yn Saracens, a mae fe... O'n, o, o, sôn am Cracknell fel, fel ball carrier a bod y garfan mae Tandy wedi dewis i, i weld yn mynd lawr y linell yna, a dyna'n sicr ti'n cael gyda Rhys Carre, fi'n fi credu mae'n ma di, mae'n neud y gwaith caled yn, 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 yn ei gêm e i Saracens, a mae ma 'di wneud y gwaith caled i gael hynna nôl mewn i contention gyda Cymru. A bydde fe ddim yn synnu fi weld yn cychwyn falle um, y, y gêm gyntaf. Mae'n ma teimlo fel y fath o chwaraewr mae Steve Tandy eisiau dewis, eisiau chwarae, a um, wrth gwrs, er bod e'n ifanc, mae 'da fe gymaint o brofiad yn barod. Mae fe'n ma fe sicr yn, yn chwaraewr sy'n yn ychwanegu tipyn i unrhyw dîm. Andrew, a os ddaeth ti nawr, o't ti'n sôn yn gynharach bod Tom Bowen wedi dy blesio di i Gaerdydd yn y pump gêm gyntaf. Fi'n siŵr um, o ti'n gweld y cwestiwn ma'n dod, achos mae'n cwestiwn mae pawb i weld yn gofyn ar hyn o bryd. Um, Tandy'n dewis peido i gynnwys e, y penderfyniad cywir wrth feddwl mai 19 yw e, mae fe dim ond i fel chwarae be, 5 gêm, fel mae nhw'n chwarae'n dda am 5 gêm, ond 5 gêm yw e, mae dal gwaith dysgu a lot o fe'n neud eto. Ie, yeah, yn sicr, penderfyniad gywir. Mae, ie, yeah, dal 19. Yn y gêm erbyn Munster i ffwrdd, oedd na lot o ffocws gan Munster i roi'r bêl yn yr awyr tuag at Tom Bowen. A oedd e... Mae wedi wella ers gêm Munster yn yr awyr, ond oedd e ffili ymdopi gyda rhai o'r cics oedd yn mynd lan. A fi'n meddwl, os chi ffili ymdopi yn y URC, chi'n mynd i mae'n ma mynd i fod yn anodd erbyn tîm fel yn De Affrica gyda'r chwaraewyr maen nhw gyda. Ond ie, yeah, just, mae yna lot o anafiadau hefyd ar yr asgell yn Caerdydd, a mae'n digon dda i chwarae i Gaerdydd, fel, fel ni wedi gweld, ond falle bydd e ddim yn dechrau pob wythnos i Gaerdydd os oedd pawb yn iach a medru chwarae. Felly, jyst angen rhoi amser, mae'n gallu chwarae i'r tîm dan ugain yn y chwe gwlad, so falle bydd hwnna'n well ffordd i, i Tom Bowen paratoi na mynd syth, syth mewn i garfan Cymru. Ond bydd e'n neis falle i weld e'n ymarfer yn ystod y hydref. Fi'n meddwl bydd hwnna'n ffordd dda o dod â fe lan i, i safon well. Un asgellwr sydd wedi cael ei gynnwys, wrth gwrs, a un arall bydd pawb yn gyffroes i weld yn ôl ar gar rygbi ar ôl sabbatical o be, blwyddyn a hanner, dwy flynedd, yw Rees Zammit. Ddim 'di chwarae lot o chwaraeon cystadleuol tan iddo fe ail ymuno gyda Bryste, neu sori, ymuno gyda Bryste tymor 'ma. Um, Dwi'n cymryd fydd e'n awchu i gael fod nôl ar y llwyfan mawr, yn enwedig gan bod America falle ddim wedi gweithio fel oedd yn gobeithio iddo fe, bod, bod e'n... Bydd e'n... Mae'n mae caru'r ffaith bod y sylw arno fe, mae fe'n... A jyst yn gallu dangos i ddoniau beth mae fe'n neud gorau ar y car rygbi 'na. Ie, yeah, dwi'n meddwl. Mae'n chydig bach o poster boy yn dydi. A y peth yw, mae'n gyflym yn dydi. Neb yn gallu, a, a, a rwan mae'n boi gry hefyd, wedi rhoi, you know, good weight on. So mae, mae eisiau chwarae, a, a, a mae'n rhoi bums ar seat hefyd yndi. So dwi'n disgwyl chwarae yn, yn bendant yn y 23 yn erbyn Ariannin a, a wyrach ar, ar, ar asgell. A dyna'r peth fi'n credu gyda popeth sy'n mynd mlaen yn rygbi Cymru. Maen nhw am ddefnyddio unrhyw beth maen nhw'n gallu i gael bobl mewn trwy'r drysau. Yym, felly odi, mae Rees-Zammit yn yn ffit o hynny. O ran y gemau, wrth gwrs, Ariannin, Japan, Seland Newydd, De Affrica, faint mor ffyddiog 'y ni bod ni'n... O, dwi odw i'n mynd i gweud gweud ennill dwy gêm? A dwi'n a dwi'n gallu bod mor hyderus â hynny, neu ydw i'n mynd... neu ydw i'n meddwl gormod? Ie, yeah, sa'n sa disgwyl ennill dwy gêm. Fi'n meddwl ni angen targedu gêm Japan. Bydd well gen i os oedd gêm Japan y gêm gynta, oherwydd mae tîm fel Cymru wastad yn edrych am rhyw fath o cysondeb gêm ar ôl gêm. A os ni 'di e- os ni 'di chwarae Japan gynta, gobeithio cael buddugoliaeth fyna, bydd hwnna'n dau gêm yn olynol ni 'di ennill, sydd ddim yn cyffredin i tîm Cymru dros y 2 blynedd diwetha. A ie, yeah, gobeithio, gobeithio jyst, fi eisiau weld rhyw fath o patrwm tebyg mae tîm Cymru'n chwarae, oherwydd o dan Gatland, weithiau o'n i ddim yn siŵr be o'n i'n ceisio wneud mewn ambell gêm. A, ond mae yna lot, mae 'na lot i Tandy i wneud yn wir, a jyst eisiau gweld perfformiadau dda. Os ni'n colli gan 30 neu 40 pwynt, yn enwedig yn y gêm De Affrica, pryd mae jyst chwaraewyr o timoedd Cymru'n chwarae, mae hwnna'n fine, just as long as ni'n dangos rhywbeth bod 'na rhyw ffordd o chwarae fyna. Be am, be am ti, Carwyn? Be ti'n gobeithio gweld allan o'r uh, yr, yr, yr Autumn Internationals? Wel, fi'n... Fi, fi, cytuno, fi eisiau ni feiddi, fi eisiau ni feiddi Japan, fi'n fi credu mae rhaid ni gael fuddugoliaeth na, just, just er mwyn sanity cefnogwyr rygbi Cymru, fi'n credu ni wedi bod trwy gymaint dros y ddwy flynedd diwetha. A hefyd, os gallwn ni gael fuddugoliaeth gynnar mewn i amser Steve Tandy fel hyfforddwr, fe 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 brynith y cefnogwyr mewn i beth mae fe'n trio gwneud. Yym, mae De Affrica yn write-off fel... Mae 'da fi issues, pam 'y ni'n chwarae gêm yr un penwythnos yma? Rhanbarthau sydd tu allan i'r ffenest rhyngwladol, ma' pob gwlad arall yn chwarae penwythnos 'ma. Pam ma' raid i Gymru fod yn wahanol? Fel, dyw e'm yn wneud synnwyr, ond anyway, ma' honno'n stori arall. Yym... Problem yma, mae'r... ni'n chwarae'r Ariannin mwy na thebyg ar ôl fel un o blynyddoedd gorau yn hanes rygbi yr yr Ariannin, gyda'r buddugoliaethau maen nhw wedi cael leni. Wedyn, mae hwnna'n gêm, dan ni 'di meddwl falle, ocê, gallwn ni, mae chance 'da ni, ond fel maen nhw wedi chwarae leni, a a'r tîm maen nhw wedi curo, mae jyst fel, it ain't happening. A wedyn mae Seland Newydd, wel, tase Seland Newydd yn troi lan gyda saith chwaraewr, bydde Cymru'n ffindo ffordd o golli erbyn nhw, achos ni jyst ddim yn gwybod sut i faeddu Seland Newydd. Wedyn, ie, buddugoliaeth erbyn Japan, cystadleuol am awr erbyn yr Ariannin a Seland Newydd, a wedyn De Affrica, gobeithio bod ddim yn sgôr criced, fi'n credu yw'r yw'r realiti, jyst achos fi'n credu mae'r mae'r gap sydd rhyngddon ni a nhw jyst yn ormod ar hyn o bryd i feddwl am unrhyw beth gwahanol. A wrach jyst canolbwyntio ar un neu ddau pethau a gweld cynnydd yn y perfformiad. Fel enghraifft, ti'n disgwyl mwy o bwysau am, am diffyn, herwydd honna di'r cefndir Steve Tan, dydy. So, ydyn ni gallu weld hwnna yn, yn, yn dros y cyfres? O, definitely, a bod ni'n anodd i sgoro'n erbyn. Os yw, os yw tîm yn sgoro'n erbyn ni, maen nhw'n ffordd mynd trwyddo 15, 20 o phases, a ni jyst yn rhedeg mas o wynt. Be fi ddim yn moyn yw dou, tri phase, bang, maen nhw'n trwyddo a sgoro cais. O leia bod ni'n bod ni'n fel rhoi up front, bod ni'n bod ni'n ceisio bod yn gryfach na bod ni wedi bod felly, a jyst, a, a, a bod ni hefyd yn trio chwarae bach o rygbi, fel o'r garfan, fi'n teimlo mae'r ma ma olwyr falle llai o brofiad, ond hefyd wedyn um, ddim gymaint o wybodaeth amdanyn nhw. Ocê, fi'n gwybod mae Thomas Williams a Josh Adams gyda dros 60 o gaps, ond heblaw am 'ny, does dim llwyth o gapiau yn yr olwyr, a fi'n credu ma' ma' hwnna'n bach o defnyddio hwnna i'n advantage ni pan ni'n ymosod, a bod ni yn trio pethau dyn nhw'm yn disgwyl ni wneud, achos ni wedi bod rhy fflat, ni wedi bod yn rhy samey am 2 flynedd, mae jyst, jyst, let's have a go a gweld beth sy'n digwydd. I fi, dim yn cyff, cyffroes, ond sgen i diolbed mawr am, am i gweld sut da ni yn chwarae. Mwy na sydd wedi bod a, dros ers mae Gatland wedi bod. Ar, ar, ar ôl Cwpan y Byd, A dwi'n, hon di'r, dwi'n edrych ymlaen i weld sut ni'n chwarae. Cytuno, ie, fi'n credu mae'n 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 hydref pwysig, fi'n credu, i rygbi Nghymru. Mae'n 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 gyfle i chwaraewyr gosod eu stamp ar eu dyfodol. Mae'n gyfle i Steve Tandy fel seriously dangos be mae fe amdan. A mae'n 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 siawns i'r cefnogwyr falle brynu nôl mewn i rygbi Cymru. Fi'n credu, os wnawn ni ddangos bach o ymdrech, bach o fight, bach o bod rhywbeth ar y ffordd, fe sticith cefnogwyr gyda nhw. Os bydd e, be ni wedi cael am 2 flynedd, fi'n credu bydd y cefnogwyr yn troi i ffwrdd yn reit sydyn unwaith eto. O wel, oni bai bod rhywbeth arall 'da chi weud. Dyna ni am wythnos arall. Mae wedi bod ychydig hirach nag arfer, ond dwi'n credu oedd angen i ni gael dweud yn dweud ar ôl pythefnos, wel, fi'n gweud pythefnos, misoedd cythryblus o fewn rygbi Nghymru sy i weld yn dod ychydig cliriach nawr. Gyda'r newyddion, mae tri tîm fydd yng Nghymru o fewn 2 flynedd yn edrych ymlaen. Ond Nick, Andrew, fel yr arfer, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni ac am eich dadansoddi dawnus fel yr arfer. Croeso. Diolch. Diolch yn fawr iawn i ti. Dau. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio a wrando, a mi welwn ni chi wythnos nesa ar drothwy dechrau ymgyrch Cymru yn yr hydref. Diolch yn fawr iawn i chi, hwyl am y tro. Nos da. Diolch.